Ялсенче пурӑнакансем выльӑх-чӗрлӗх усраса сӗт парса тупӑш илеҫҫӗ. Нумаях пулмасть сӗт хакне пахалӑхне кура тӳлеме пуҫланӑ. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тимлӗхре тытать. Комсомольски районӗнче сӗте мӗнлерех пуҫтарнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Комсомольски районӗнчи Урожай хуҫалӑх ӗҫченӗсем кашни ир виҫӗ ялтан сӗт пуҫтараҫҫӗ. Сӗт хакне белок, ҫу хисепӗ мӗнлерех пулнине кура шутлаҫҫӗ. Паянхи куна сӗт хакӗ пӗр литршӑн вӑтамран 16 тенкӗрен пуҫласа 20 тенкӗ ытла ҫитет. Ҫу хисепӗ 4% пулсан пӗр литр сӗтшӗн 21 тенкӗ илме май пур. Кам мӗнле пахалӑхлӑ сӗт илсе тухать, вот ҫакӑн пек как раз пуҫтаратпӑр. Вот халь ку уйӑхшӑн тӳлемен, иртнӗ уйӑхшӑн, значит, сӗте лайӑх пахалӑхлӑ илсе тухнӑ ҫынсем 19 тенкӗ те 40 пуспа илнӗ. Халиччен эп шутлап, вот 30 ҫул хушшинче нихҫан та вӗсем хирӗҫ пулман. Яланах пӗрле пӗрне-пӗри ӑнланса ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Ялта ӗнесене усрасси ҫулран ҫул йывӑрланса пырать. Апат хатӗрлеме питӗ нумай вӑхӑт тата вӑй кирлӗ. Ҫапах та хуҫалӑхра темиҫе пуҫ тытакансен шучӗ сахал мар. Халӗ вара сӗт хакӗ ӳснипе халӑх, паллах, кӑмӑллӑ. Ман килте хуҫалӑхра виҫӗне. Аха, кашни ҫул тенӗ пекех виҫӗне усраппӑр. Ҫавӑнпа тӗрлӗрен 40 000 тенкӗ те илме пултаратпӑр ҫав виҫӗнерен. Жирноҫӗсем лайӑх ӗнесен, ҫавӑн пек ҫавӑнпа пирӗн зарплата ҫумне тата ҫакӑ хутшӑнса пырать. Килти хуҫалӑхӑн мӗне тупӑшӗ ӳсет, аха, вот ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Комсомольски районӗнчи сӗт пухакан центрне Елчӗк районӗнчен те сӗт кӳреҫҫӗ. Кашни кун ятарласа тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ. Икӗ районти лавккасене паха сӗтпе тивӗҫтереҫҫӗ. Лавккара сӗт вӑтам хакӗ 33 тенкӗ. Ку ырӑ тӗслӗх ытти районсенче те пур. Хӑш-пӗр сӗт пуҫтараканӗсем Канаш районӗнче тата Йӗпреҫ районӗнче ҫав ӗҫсене пурнӑҫлама тытӑнчӗҫ. Но анчах та пӗтӗм республики пока ҫук. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫав ырӑ тӗслӗхе пурне те кӑтартмалла, ҫакӑн пек ӗҫлеме пулать тесе вара пирӗн сӗт пахалӑхӗ те ӳсет и ял хуҫалӑх предприяти ял хуҫалӑх хушма хуҫалӑхсем нумайрах хӑйсен пахалӑхлӑ сӗтшӗн нумайрах укҫа илме пуҫлаҫ тесе шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.